Batuk adalah respon alami tubuh untuk mengeluarkan benda asing, seperti lendir, kuman, virus, atau zat iritatif dari saluran pernapasan. Tenggorokan dan paru-paru memproduksi sedikit lendir atau dahak dan dikeluarkan melalui batuk dan bersin. Penanganan segera akan dilakukan jika mengalami sesak napas dan dahak berwarna kuning kehijauan atau bercampur darah. Gejala dan penyebab. Batuk umumnya disertai pilek, hidung tersumbat, sakit tenggorokan, mengih, sesak napas. Batuk yang disebabkan oleh infeksi akibat alergi atau berlangsung jangka panjang, seperti asma, PPOK, dan bronkitis kronis. Pengobatan dan pencegahan. Selain dengan mengonsumsi obat batuk, bisa juga dengan istirahat yang cukup, banyak minum air putih, mengonsumsi madu, menghindari makanan yang digoreng. Pencegahannya adalah dengan berhenti merokok, tidak melakukan kontak dengan orang yang sakit, menggunakan